ega siis kui jõulumees juba kohal on, ega tema kunagi tühjade kätega ei tule. Ikka midagi on jõuluvanal kotti sees. Ja siin on päris suur ja kena kott, nii et päkapikud mul siin selja taga aitavad natuke. Et hakkame aga siis kohe selle kõige toredama osaga peas. Miks ole? Olete kõik nõus? Jaa. No, meie oleme ka nõus. Nii et mis seal ikka? Tähendab, kõige peal tahaks jõuluvana tänada teie tublid ja veel tublimad. Hea treener. Tõnus! Ja nüüd kogu aeg trendid. Ütle, kas on raske ka? Ei ole hull. Ei ole hull? Jah. Aga ega ta kerg ka ei ole. Jah. Ta on niisugune mõnus. Jah. Annab kohutu viilingu. Jah. Ja näed, see tore, tore, suur kontsert on siin oma. Ja tantsusa ikka selline pingele vastu pidada. Ja tuua ikka uusi ja uusi talente meie korvide alla, et neid ikka neid palle sinna ülevalt rohkem sisse sopsaks. Eks ole? Olete nõus, poisid? Jaa. Ma paljud teist pealt juba panevad. Oli. Nägi, ei olegi kõik juhle. Aga see pealt paneku on päris raske asi, eks ole. Aga kui selle selgeks saab, või siis teeb imetsed. Nii, aga järgmisena jõuluvana debüüdiru on meil siin Madis. Madis on meil Nende poiste treeneri kohta võib-olla nii palju öelda, et Eesti väga äge treeningrühm on meil kokku sattunud. Ma nendega vahest puutun rohkem kokku, vahest vähem, aga just see, et kuidas nad seal treenis pingutavad ja oma vahel hästi läbi saavad. Et see on, ma arvan, nii-öelda spordikoolis meil midagi nii-öelda erakordselt, et meil on neid tublisi treeningrühme ennemgi olnud ja on praegugi, aga just see kokkukuulumistunne ja ühtekuuluvustunne, mis selles võistkonnas valitseb, et see on nii-öelda kiiduväärt. Praegune rühm ületab kõik eelmised, oma ühtekuuluvuse ja teo tahtega, eks ole. On nii põhjust. Ja vaadake, et keegi järgi ei jäta seda toredat spordiala, eks ole. Nii, ja siin on Madisele tore kuus. Siin saab vaata, siin on isegi pildid peal ja siin on väga aega. Üks kõik mida, mis aga siia kuusi sisse ära mahtu. Aitäh! Teeme tõndega jalgasi! Ja nüüd tuleb jõuluvana juurde järgmine abitreener, kelle nimi on Raini. No kuidas sinul on siis muljed ja enesetunne ja kõik muu? Nii, et väga hea. Väga hea. Meeldib vaatik palju tegelikult fänne, mis praegu on ja kes on sille taga, kui raskel mängud on ja üleb hästi ja hoitud alati ka vajavad. See on tõesti super, super, mis te ära teinud olete ja mis teil veel teha on, eks ole. Aga kas teil sellel aastal veel mänge ka on? Ei, seda viimane vaadis on reilis, et me puhkama. Aha, aga sõprus kohtu, mis iga ei ole? Järve uue aastal. Järve uue aastal. Muidugi kohalt on ka vaja. Et vissis sinulegi muud kui elu ja vastupidamist. See on teha põhine. Nii. Ja tore kuus sinulegi. Ja täpselt samamoodi saad siin rüübet. Kas kuuma või külma, see on enda. Aitäh. Ole tuli. Nii, aga nüüd on meil ka siin need asjaosalised ise, eks ole? Ja kõik saavad toreda esipuha medali. Nii, et kes meil kõige esimesena tuleb? Arn! Nii! Kasva pikemaks, eks ole? Arne, me tahaks anda su jõuluvana, annab su isale ka saada. Arne!
kes on väga palju toetanud ja väike mälestus. Ja isale palju tervisid ka. Ja. Võisid tulnud üldse sulu olla. Kui on Andro Korts ja tulla. Georg on meil siin selja taga vaid. Georg on Kris! Seda ühte pea kogu aeg meeles, et alla ühte ei ole nagu sovinik tantsele. Olime! Tubli kasvaja pane, aga kõik julgelt edas. Väga vahva! Georgi! Nii, palun sulle ka esikoht. Teira! Edu! Ülari on meil oled seal kasvu vahe peal. No selline tunne, et sa kasvad nii, et sa pragised. Sa oled kõigus. Aitäh sullegi esimene koht. Ma teeks pilti ka või? Mitte pilti ka või? Aga veel kord jõuluvana soovib teile tõsiselt kõigile toredat jõuluaja jätku ja puhake poisid. Ja uuel aastal uue hooga. Ja vanasti öeldi niimoodi, et Rakvere veri ei värise. Pange täis, Rakvere on täiesti väge täis. Mida poisid jõuluvana ütlevad? Ei. Läki teeme kõik, vajad teeme.